Numaulit na iti pasamak iti napalabas sa panawin anyati aramidam. Kas iti Pilipinas nga iti naminsan ket naadaan iti government in exile kabayatan ti World War II. Intay sublian dagiti pasamak babaan kina Angel Kim Pengosro. February 20, 1942, napilitan apimanaw ni Presidente Manuel Quezon Sr. iti Pilipinas, kadwa ti pamilya na gapo iti peggad iti mismo a Pilipinas. Iti Estados Unidos, imanihar na ti gobyerno babaan iti makona a government in exile. Iti dayta panawen, agrugin ti maikadwa agubat sa ngalubungan. To save this continent from invasion. For I feel perfectly certain that as long as these republics are free, they will be able to make all the liberty-living peoples of the world maintain and preserve their own freedom. Daytoy nga dangket kalpasanti panangraot ken panangsakop dagiti Hapon kadagiti isla. Kalpasanti Fall of Manila iti bulan ti Enero, nagtultuloy as sinaranget ti nagtipon a pwersa ti Pilipino kon Amerikano ti pwersa met dagiti Hapones anang sakop iti amyanan ken abagatan ti Luzon. Kasapulan na pimanaw ti presidente tapno masigurado ti panagtultuloy ti gobyerno ti Pilipinas ken tapno mataginayon ti international a panakabigbig ti gobyerno ti Pilipinas. Ti government in exile ni President Quezon ket imatun na ti Pilipinas babaen iti koordinasyon na kadagiti opisyal ana ibati iti Pilipinas iti tulong ti Amerika. Iti mensahe ni Quezon kadagiti umili, impaganot gitna anu pay temporaryo a pumanaw iti pagilian, agtultuloy ti panakidangadang na para iti wayawaya. Ken masapol nga agtalinaed a natibker ti espiritu ti nasyon kontra iti panakasakop ti pagilian. Iti dayta a panawen, nang rugin met ang nag-organisa dagiti unit ti gerilya kadagiti na duma-duma a probinsya. Nabaligi ti government in exile gapo ta daytoy tinang preserba iti takder ti Pilipinas ken naituloy kalpasan ti maikadwa a gubat sa ngalubungan. Nupay natay ni Quezon idi 1944 sakbay anawayawayaan ti Pilipinas, ti government in exile na tinanglukat iti dalan para iti panagsubli ni General Douglas MacArthur ken panakaisubli ti Philippine Commonwealth idi 1945. Impasigurado na ti panagtultuloy ti panagturay ken pinagtalinaed na as ibibiyag ti panunot dagiti umili iti nawaya a Pilipinas. The Filipinos have fought heroically side by side with the American soldier against overwhelming odds. Kanayon alaglagipen, pasamak idi, adal ita, pagsarmingan iti masakbayan. Angel Kim Pengosro.